يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Хьехаман цӀе: الاحتفال بأعياد الكفار من التشبه بهم. Керста наха лелош долу праздникашна вай гулдалар, вай уьш леладар, иза оцу керста нахах тарвалар ду бохуш долчу маьӀнехь хир ду. Иштта хир бу вай хьехам тахана. Бусулба динехьа Аллаха, сийлахь волуш волчу Аллаха шен Къуръан чохь я цуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен нийса долуш долчу суннатехьа оцу хӀуманна хьукам билгал ца доккхуш дитина дац, хӀунда аьлча Дала, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахана пайдехь мел долуш долу хӀума, царна зенехь мел долуш долу хӀума билгалдаьккхина долу дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь шен чохь волуш, и волчу Абу Бакар чоьхьа велира аьлла ду, шен йоӀ Ӏайшат йолчу, Ӏайшат пайхамар хӀусамнана ю, радияллаху Ӏанха. Чоьхьа а ваьлла, цу чохьа шиъ лай, зуда гина цунна, самукъадаьлла, йиш локхуш. ТӀаккха цо инкарло йина-кх Делан элчанна: «أبمزمار الشيطان في بيت رسول الله». ШайтӀан аьзнаш хир дара декаш пайхамаран хӀусам чохь аьлла, оьгӀазвахана цо уьш човхийча, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا». ХӀора къоман шен Ӏийд ду, хӀора къоман шен праздник ду, хӀара вай праздник ду аьлла. Ӏийд хуьлийла иза, Ӏийдул-Адхьа, гӀурбан Ӏийд хуьлийла иза, или Ӏийдул-Фитр, я марха дастан Ӏийд хуьлийла иза. Цо магийна цунна иза, Ӏадита уьш аьлла. ХӀора бусулбанех, хӀора умматан ду иза, насара олуш болу христианаший, шайн дин хийцарца цара юкъадехь шайн праздникаш ду церан, жуьгтий иштта шайн тилларца шайн праздникаш ду церан, бусулбанеха шер коьртахьа шиъ бен дан а дац Ӏийд, праздник, маскхи маттара аьлча. Цхьаъ Ӏийдул-Адхьа ду, гӀурбан Ӏийд ду иза, массо а бусулбанех праздник ду иза. Иштта марха достуша Ӏийдул-Фитр олуша марха дастана Ӏийд а ду. И шиъ доцург шар чохьа бусулбанех Ӏийд дац, рузбан де доцург. Рузбан де кӀиран праздник ду бусулбанех. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь и билгал ма даккхара. Керста наха Новый год ду аьлла даздеш долу праздник, Рождество ду аьлла даздеш долу праздник, День матери, День отца, день хӀунехь диниг, день хӀунехь диниг бохуш, цара иштта и юкъадехь долуш долу праздникаш, уьш бусулбанех даздан йиш яц. Бусулбанеха бакъо яц керстанех праздникаш даздан. Шуна цкъа а хезай, жуьгташий, христианаший бусулбанех праздникаш даздеш ду бохуш? Хаза а ца хеза, цара даза а ца до, я хазар дац. Уьш вайх тарбала гӀерташ бац дика хӀумангахь, а вай вон хӀумангахь царах тардала гӀерташ ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа инкарло йина и санна долу хӀуманна. Хьарам ду иза, даккхий къиношах ду иза. Оха царах терра даздеш дац, оха просто чу ёлка бен ца хӀоттайо, боху цхьаболчу наха, бусулба бу бохуш болчу наха. И ёлка хӀоттаяр ду кхин и праздник, и ёлка хӀоттийна, и де билгалдаккхар ду кхин иза. Цундела и ёлка хӀоттаяр именно оцу дийнахь, оцу хӀуманна цӀарах ахь подарок яр беран, я беро нанна подарок яр, я дена подарок яр, ю дас-нанас иза тӀечӀагӀдар дика ду, Дала сагӀа йойла, хаза хӀума ду бохуш. И ду кхин иза церан харц долуш долу хӀума ахь тӀечӀагӀдар ду иза. Инкарло ян езаш хӀума ду иза, сацдан дезаш хӀума ду иза. Цундела бусулба нахегахьа товш дац я йиш йолуш дац керстанех хӀума даздар. «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». ТӀаьххьара пайхамар дӀавалале доьссина аяташах ду хӀара: «Тахана ша шуна шу дин кхочушдина шуна», боху Дала Къуръан чохь. «Ниъмат кхочушдина ша шуна, ислам динца реза хили ша шуна». Цу ислам динехь шуна мегаш дерг билгалдаьккхина ду шуна, мегаш доцург Ӏаддита дезаш ду шуна. Вайна Дала я Къуръан чохь, я суннатехь магадина дац, муххале а оцу керста нахах тера ма хила, царах къаьстина хила алар доцург. إن من تمام التميز والعزة التي أوجب الله جل وعلا على المسلمين أن يحافظوا عليها بالمحافظة على أسبابها أن نتميز عن هؤلاء. Керста нахах, къаьстина жуьгташах, яхӀудашах, жуьгташахий, христианашахий. Царах тера ма хила, царах къаьстина хилар ду вайн бусалба дино хьехнарг. Оцу керста нахана вай тӀаьхьа а дозур ду, вайна уьш безар а бу, вай тардала а гӀертар ду, и пайхамарна АллахӀо довзийтина ду, и муӀжизатах ду пайхамарна Дала делла. ХӀокху хьадисехь боху: روى الشيخان من حديث أبي سعيد الخدري, имам Бухарис, Муслимс шайн жайни чохь хьахийна хьадис ду хӀара, СаӀид ал-Худри, Аби СаӀид ал-Худри олуш волчу сахьабех, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, пайхамар элира: لتتبعن سنن من كان قبلكم. Шайл хьалха баьхкина болуш болчу нехан суннатан тӀаьхьа дозур ма ду шу, суннатан боху, цара лелош долчу хӀуманна тӀаьхьа дозур ма ду шу, شبرا شبرا, гуттар а чӀогӀа вай кхетийта цунах боху, шибр боху, хӀоккхул хӀара барам бу, хӀокху шина пӀелг юкъахь болу барам бу и. وذراعا ذراعا. Кхин цул доккха далахь, цул а доккхачу хӀуманна тӀехь, жимачу хӀуманна тӀехь тӀаьхьа дозур ду шу боху маьӀна ду иза. حتى لو دخلوا جحر ضب لاتبعتموهم. Даб олуш оцу йовха махкахь варан, гӀазкхийн маттара. И варан цхьана Ӏуьрг чу яхча, оцу Ӏуьрг чу дахча муха дара, оцу кеппара. И керста нах цхьана Ӏуьрг чу лехча, царна тӀаьхьа Ӏуьрг чу лелхар долуш, оццул чӀогӀа тӀаьхьа дозур ма ду шу царна аьлла. Пайхамар хьадис ду, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха сахьабиша, и цо буьйцуш берш, оццул чӀогӀа бусалба бу бохуш болу нах, шайна тӀаьхьа бозур болу нах муьлш бу теша аьлла хатта, шайна билгалдаккха хаттар до. قلنا, оцу сахьабичо боху, тӀаккха оха хаьттира: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ Оцу кепара тхо шайна тӀаьхьа дозур болу и нах жуьгтий, христианаш бу теша уьш аьлла хаьттира шаьш боху. قال: فمن؟ ТӀаккха муьлш бу уьш боцурш аьлла. Пайхамар жоп делира, صلى الله عليه وسلم. Билггал и жуьгтий, христианаш ма бу уьш аьлла. إن لم يكن هؤلاء إذن فمن؟ فمن غيرهم؟ Уьш боцурш кхин муьлш хир бара уьш тӀаккха? لتتبعن, тӀаьхьа дазне а ца дозуш Ӏийр ма дац шу. ТӀе чӀагӀдеш аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وقد اتبعناهم. ТӀаккха вай царна тӀаьхьа а дезна. Кху Европе бусалба бу бохуш болу цхьаболчу нехан махканашкара нах сдаться дина хьабаьхкича, цу керстанийн, оцу бусалба бу бохуш болчу наха, коьртахь болуш болчу наха деш долу зуламах бойда баьхкинарш ма бай кхузий. Ӏарбойн махкашкара баьхкинарш бу. Шаьш бухера бусалба болуш, яъни кху керстанийн махка хьакхаьччул тӀаьхьа хӀокху бухахь болчарна тӀехула оьхкуш. Оцу Ӏуьрг чу дахаран дуьйцур дац вай. Царал тӀехула лелхаш керста хуьлу, керста нахана тӀаьхьа бозу кху нах. Церан хечу цхьана Ӏуьрг даьлла елахь, хӀокхеран кхаанхьа, йиъанхьа Ӏуьрг даьлла хӀоргӀани хечу. Яд хечу веха лелар кхин нормально ма дай керстанийн. Церан прическа, шайн цхьа тамашийна прическа елахь, церниг йицъеш, вана хӀара хӀун ду олий, сецца волуш прическа хуьлу кхунна, бусалба бу бохуш тӀебаьхкина болуш болчу нехан. А мел чӀогӀа аьлла пайхамар аьлла, оцу кепара тӀаьхьа дозур ду шу оцу керста нахана. Вай тӀаьхьа деза ца Ӏаш, царна тӀехула лелхаш ма ду вай. من تشبه بقوم فهو منهم, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьана керста нахах тарвала гӀоьртинарг мила валахь, и царах ву шуна боху. Ӏелам нах боху, и царах ву боху, кханалерчу къематдийнахь оцу керста нахаца гӀаттор ву и боху. Кханалерчу къематдийнахь маьхьшар майданехь керста нахаца хьала а гӀаттийна, вало догӀу керста нахаца цхьаьна уьш боьлхучу дӀаволла, дӀавогӀур бу оцу. Дуьнен чохь ма вара хьо царна тӀаьхьа вогӀуш. Уьш боьшуш леш волуш ма вара хьо, цара деш дерг деш ма вара хьо, хӀинца тахана кханалерчу къематдийнахь, тахана цаьрца цхьаьна хир ву хьо, вало цаьрца тӀаьхьа а хӀоттий дӀагӀо аьлла, жоьжахати вогӀур бу и стаг. Керста нах беза а мегаш дац, керста нах тарвала гӀерта а мегаш дац, муххале а царах къаста везаш ву. Цхьана хьадисехь боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оцу жуьгташа корта Маж басар ца йо шуна. Верийлаш аша, басар елаш, боху пайхамар. Царах тера ца хилархьарма. Массо а хӀумангахь оцу жуьгташах, оцу христианашах тера ца хила гӀертар ду вайна пайхамар. Шена тӀехь гайтинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехнарг. Цара басар ца бо шуна, шайн къаьждал чоьш Ӏад дуьту шуна, шура къайбелла хуьлу шуна уьш, верийлаш царах тера ма хилалаш. Шайн корта маж басар елаш, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏашура де пайхамар Маккара Мединат хьавеанчу заман чохь, Ӏашура де марха кхобуш карийна цунна оцу бухахь болуш болу Мединатехь Ӏаш болу жуьгтий. Хаьттина цо, хӀунда кхобуш ду аша и марха аьлла. Шайн пайхамар, Муса пайхамар хьалхаваьккхина де ду хӀара де аьлла цара. Оцу ФирӀавнах, цуьнан зенах. И ФирӀавн, цуьнан эскар хи чу а дахийтина, Дала хьалхаваьккхина де ду хӀара. И Дала и хьалхаваккхар бахьана долуш АллахӀан шукур деш кхобуш ду оха хӀара марха аьлла цара. Ӏашура де хилла иза. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نحن أحق بموسى منهم». Вай царал а чӀогӀа хьакъ ду оцу Муса пайхамарца. Муса пайхамар, кхиболу пайхамарш, цара цхьадерг хьаоьцуш, цхьадерг дӀатоттуш, шайн жайнаш хуьйцуш, шайн луъург тӀетухуш, дӀадоккхуш лелош болу. Царал а вай Муса пайхамарца алсам хьакъ ду, вай а кхобур ду и марха аьлла цо. Вай а АллахӀан шукур дийр ду цу денна. Делахь, аьлла цо, ша юха шаре валахь, юха шаре Ӏашура де, цул хьалхара де кхобур ма ду ша. И цул хьалхара де тӀетоьхна цо, царах тера ца хила. Массо а хӀумангахь царах тера ца хила гӀерташ хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша хьеха а хьехна цо вайн царах тера ца хилар. Кхечу хьадисехь боху, жуьгташа мекхаш дахдо шуна, мажош лахйо шуна. Или мекхаш дахдо мажошций. Верийлаш царах тера ма хилалаш, мажош кхиа елаш, мекхаш ларгалаш. ТӀаьхье тӀетоьхна цо царах тера ца хилархьара. Массо а хӀумангахь оцу жуьгташах, оцу христианашах тера ца хилар хьоьхуш хилла цо, шен дахарехь гойтуш хилла цо, а вай дала дохку царна тӀаьхьа догӀуш. «لتتبعن سنن من كان قبلكم». Шайл хьалха хилла болуш болчу оцу жуьгтийн, христианашна тӀаьхьа дазне ца догӀуш Ӏийр ма дац шу бохуш дерг, вай инзаре чӀогӀа практиковать деш. Церан праздник даза ма де аьлча, хӀара хӀинца современный мир ма ю, хӀинца хьалалениг ма дац. Вай керста нахана юкъахь Ӏаш ма ду, вай цхьана агӀор царах дӀаэ ма деза. Вай я керстанийн махка керста хила даьхкина дац, тем более вай бераш керста хилийта даьхкина а дац. Вай керстанийн махка цхьаберш шайн синош лардан баьхкина бу, вуьш шайн дин лардан баьхкина бу, кхиберш иза важа лардан баьхкина бу, бакъ ду, цхьаберш дуьненан дуьхьа баьхкинаш бу. Хьо дуьненан дуьхьа веанехь а, хьо хьайн са лардан, сий лардан, дин лардан муха веанехь, бакъо яц хьо хьан бусулба динна хийца. Бакъо яц бусулба стеган керстанех дин тӀаьхьаваза, я церан гӀиллакхаш хьаэца, я церан цхьадолу праздникаш леладан. Бакъо яц бусулба адамийн. Вай хьалха масийттаза дийцина иза, хӀинца юха дуьйцур ду вай иза. Бусулба адаман керстанех махкахь Ӏа бакъо маца хуьлуш ю, бехкамаш бу цигахь. Нагахь санна оцу керстанех махкахь хьан бакъонаш хьоьга ларйойтуш ялахь, тӀедаьккхина лело дезаш долу дин тӀедаьккхина хьоьга леладойтуш далахь бен цу махкахь Ӏа йиш яц. Дела цхьаъ хьоьга войтуш валахь цу махкахь, рузба хьоьга дойтуш далахь цу махкахь, хьиджаб хьоьга лелайойтуш ялахь, хьан хӀусамнаношка, берашка хьиджаб лелайойтуш ялахь, хьайн Ӏийд де тӀедаьккхина леладан йиш ялахь хьан цу махкахь, мархий бутт хьоьга кхобуьйтуш балахь, хьаьжцӀа ваха хьан аьтту хиллехь, могушалла хиллехь, хьо хьаьжцӀа а вохуьйтуш валахь, закат долуьйтуш далахь, то есть бусулба динах тӀедаьккхина лело дезаш долу хӀуманаш хьоьга цу махкахь леладойтуш далахь бен хьан бакъо яц цу махкахь. Хьанех оха хьоьга рузба ца дойту, зудашка хьиджаб ца лелайойту, марханаш ца кхобуьйту, важа а ца дойту, хӀара а ца дойту бохуш, бусулба дино тӀедаьккхина вайга леладе бохуш долу хӀума хьоьга вайга леладойтуш даций, валлахӀи, кху керстанех махкахь Ӏа йиш ма яц вай. АлхьамдулиллахӀ, дуккха бусулба бу бохуш болчу керстанех махкашкахь, дуккха бусулба бу бохуш болу махкашкахь ца леладойтуш долу дин леладан маьршо ю вайн тахана кхузахь Дала елла. ТӀаккха оццул и маьршо елла хилча вай муха хир ду оцу кепара керста нахана? Царах тардала гӀерташ муха хир ду вай? Вай оцу керста наха шаьш ма елла вайна и маьршо. И дӀа а теттина, цара тӀаьхьадаза муха гӀертар ду вай? Вай муха гӀертар ду церан праздникаш леладан? Вайна муха хир дац бен, вай бераш хӀуъу лелийча царах тарбала гӀерташ? Йиш ма яц вай иштта хила. Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай. Дала Ша реза воцучунах вай, вай доьзалш Ӏалашбойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. АлхьамдулиллахӀи, АллахӀан хастам бу. ХӀара бусулба дин вайна делла волуш ву. АллахӀо ша долу Ӏалам, ша долу халкъ а цхьана испытанина кхоьллина ду кху дуьнен чохь. Вай ша дерриге а кху дуьнен чохь даха а даьхна дала дезаш ду. Вай ша дерриге а АллахӀан хьалха дӀахӀитта дезаш ду, хӀора ша-ша хуттуш. Бусулба стеган шен дегӀ, шен могушалла, шен дин, ша дерриге а Дала цунна аманатан делла ду иза. Шен могушалла ларъяр тӀехь ду бусулба адаман. Шен дин лардар тӀехь ду цунна, шен сий лардар тӀехь ду цунна, иштта шен доьзалш, шен куьйга кӀелахь болу нах а ларбар тӀехь ду цунна. Цундела керстанехан махкахь дара алий, Ӏехадала мегар дац. Кху керстанехан махкахьа бусулба адамийн ответственность юй, гӀазкхийн маттара аьлча, мелла а чӀагӀлуш ю. Бусулба нахана юкъахь Ӏаш хилча-м, цунна ша ларвала, шен доьзал ларба мелла а атта ду. Амма керстанехан махкахь хилча, и само жимма алсаме езаш ю, жимма а йоцуш, мелла а алсаме езаш ю. Шена а ю, шен доьзална а ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен заман чохь хӀора воккхачунна, жимачунна, боьршачунна, зудчунна и хьехам дӀакхачош хилла, хьехам беш хилла. И хьехам Дала Къуръан чохьа: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», – бо. Вовшийн хьехам беш, хьехар деш, само еш хилалаш, Делах тешаш болуш болчу нахана пайда хуьлуш цунах бо. ХӀара хьехам ма уггар хьалха сайна а, шуна а, массарна а беш бу вай. Ийман дац иза, цхьаьнгара в долг даккхалуш дац. Я луш дац иза, я эцалуш дац и ахча а делла. Адамо ша шегахьа кхио дезаш ду иза. Ийман дика хӀума дарца совдолуш ду, Ӏеса хиларца охьадолуш ду иза. Цундела АллахӀан муьтӀахь хиларца весет до вай уггар хьалха шуьгий, цул тӀаьхьа сайгий, сайгий, шуьгий, массаьргий. АллахӀан Ӏеса ца хиларца, цуьнан муьтӀахь хиларца Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь совдогӀийла вай, ша реза воцучу хӀуманах дерриге лардойла вай.